الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Баркула нужеда, цере кӀалъараз абухъе, тӀаде щвараб цӀияб сунги. Аллагьас щулияб иманги кьеги, щулияб сахлъиги кьеги ва гьеб кӀиябго хӀалтӀизабун гӀибадаталъе Аллагьас тавфикъги кьеги. Нилъеда лъазе кколелдасан ккола Аллагьас ракьалда щибго жо гьабун гьечӀеблъи жиндие низамлъун гурого. Зобал, ракьал Аллагьас рижун хадуб, Сурату РахӀманалда хъвалелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان абун. Аллагьасила зобал рурханила ва жинца гӀадлуги лъунила ракьалда тӀад, нуж рукӀугейила, гьеб мизан гӀадлуялъулъ нужеца къуси гьабулеллъунин абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀадлу халкъалда гьоркьоб диналдалъун гурони букӀулареблъи. Динги бахъун цогидал жал кквезе лъугьиндал, инсан лъугьулевлъи къуватас загӀипасда тӀад кверщел гьабулевлъун, къуватас загӀипав инжит гьавулевлъун ва гьев хӀакъир гьавулевлъун, кинабго проблема дин ккунгутӀиялдасан тӀаде бачӀулевлъунги. Гьеб дин абидал, дин щиб жоха кколеб? Дин абулеб жо ккола авалалдаса ахиралде щвезегӀан Къуръан нилъеца цӀалараб заманаялъ лъабго куцалда нилъеда батулеб. ТӀоцебесеб дин гьеб ккола иман, иманалда хурхараб. Ва гьебги гӀемерисеб жиб букӀула гӀакълиял жал инсанас хӀалтӀизариялдалъун. Гьелъ гӀакъидаялъул тӀохьдузда хъван батулелдасан ккола ал-адиллату ал-гӀакълия ва накълия абун, гӀакълиял далилалги, накълиял Къуръан-хӀадисалдасан русарал далилалги абун. Ва кӀиабилебги нилъеда Къуръан авалалдаса ахиралде щвезегӀан цӀалидал нилъеда батула исламалда хурхараб. Ислам гьебги ккола инсанасул загьирияб гӀамал, гӀадамаздехун жинца гьавулеб жува-хъувай, шаргӀалъулъ хӀалалаб-хӀарамаб чияс тӀалаб гьаби ва битӀараб нух ккун Аллагьасги аварагасги имамзабазги бихьизабураб куцалъ жинца загьиралда къаркъала хьвадизе хӀаракат бахъи. Ва хадубехун нилъ балагьидал, нилъеда Къуръан батула ихӀсаналда хурхараб. ИхӀсан щибин абунани, гьебги ккола инсанас ракӀ бацӀцӀад гьаби. Жинца доб нилъеца цебехун бицараб иманалъулъги ва гьединанго исламалъулъги мухӀканлъи гьабун. ИхӀсан абулеб жо гьеб ккола гӀараб мацӀалда иткъан абулеб жо, мухӀкан гьаби. ХӀакъикъаталда тӀарикъат абун цӀар лъегьела, букӀараб цогидаб цӀар лъе тазкият абун, ва гьединанго гӀелму сулук абун цӀар тегьелда, гьеб ккола цебехун бугеб иманги ва гьединанго исламги мухӀкан гьабиялъе жиб бугеб жо. Велъ Аллагьасул нухалде лъугьарав чи жив вукӀине ккола гӀакъидаялъулъги камилавлъун, шаригӀаталъулъги жинца камиллъи тӀалаб гьабулевлъун. Гьелъ баракат, жакъасеб къуялъ нилъеца гӀемер бицулеб, гӀемер бицанагӀан гӀадамазе жибги бокьун гьечӀеб щейин абунани, дуниялалъ гуккун, цӀаралъ гуккун, гьеб баракат абулеб жо инсанасе бачӀула жинца низам цӀуниялдалъун. Низам сундулъ? Иманалъулъ низам цӀунун. Низам сундулъ? Шариял ахӀкамазулъ, шаригӀаталъулъ низам цӀунун. Нилъеда бихьула гӀакъидаялъул имамзаби рукӀи, гьел имамзабаз лъураб къанун букӀи. ХӀакъикъаталда гьел имамзабиги жал рукӀи жодоца шаригӀатги ккурал, ихӀсанияб нух, тӀарикъаталъул нухги ккураллъун. Ал-Имаму Раббаниясул муридлъун кколев вукӀарав Сайлакути абун, ШархӀул Мавакъиф абун гӀакъидаялъул бищунго захӀматал тӀохьдузда тӀад жинца хӀашия хъварав. Гьединанго шаригӀат бусанани, шаригӀаталъул нухалда Закариял Ансари вукӀарав, радияллагьу гӀангьу, жиндие Аллагьас батӀинияб нухги кьуравлъун ва шаргӀиял ахӀкамазулъ жиндие лебаллъиги кьуравлъун. Аснал МатӀалиб ункъо томалъул тӀехь Закариял Ансарияс хъвараб, ва гьергулел цоги-цогидал тӀохьдул Закариял Ансарияс хъварал, Рисалатул Къушайрияталда тӀад шархӀ Закариял Ансарияс хъвараб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола баракат чиясе щоларевлъи жинца гьагъаб низам цӀунун гуруг. ШаригӀаталъулъ низам азгьараб абун, машгьураб абун нухал, истилахӀал цӀуни. ТӀарикъаталъул нухалдаги гьениги истилахӀал, правилаби рукӀи нилъеца цӀунизе кколеб. По правила машина бачулев чи, нилъеда лъала гьев чи къанагӀат гурони жив авариялде кколаревлъи. Гьебмахалъ бачӀула инсанасе баракат. ГӀелмуялъулъ букӀа, боцӀулъ букӀа, сахлъиялъулъ букӀа, нилъеца гьеб цӀуниялдалъун. Инсанги жив ккола гъветӀ-хер гӀадинасев чи. Нужеца халабе, цониги чиясул ах ахлъун букӀулищ, ихдала гӀужалъ гьес гьеб къачӀалеб гьечӀунани? Нижехъ абула гъветӀ къачӀай абун, гьелъул къварагӀел гьечӀел гӀаркьалаби къунцӀун, гьелъие хъулухъ гьабулев гьечӀунани. Гьединанго инсан инсанлъун лъугьулищ, хӀакъикъаталда гьеб гъветӀ чӀун хадуб, гьеб бацӀцӀун гуруго лъикӀаб пихъ жинда тӀад бижулеб куцалъ? БатӀалъи гьечӀо инсанасда тӀадги гьебго хӀалтӀи гьабизе ккеб. Гьелъ инсанасе низам цӀунизе кканани, нилъеца жиб нужее бицулеб бугеб, чара гьечӀел жалаздасан ккола тӀоцебесеб жинца хӀалалаб боцӀи кванай. Бокьарав, камилав устар цо чиясул вугониги, къутӀбу вугониги, гъавс вугониги, бокьарав вугониги, амма муридас чехьалде жанибе улеб жоялъул хал гьабулеб гьечӀунани, кваназе ккедал дугӀа-алхӀам гьабун, жинца кӀвухъе хӀаракатги бахъулеб гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола гьеб кваница асар бокьарасе гьабулеблъи. КагӀан кӀудияв гӀалимчи гьесул хадув вахъаниги, гьелъул асар нахъеги хутӀулевлъи. Мисал гьелъие, ал-Имаму Гъазалиясул учитель вукӀарав ал-Имамул ХӀарамайни абун. Ал-Имамул ХӀарамайни живила эбелалъ гьавидал гъаравашалда хахизавун жив ватанила цинги инсуда. Инсуцайила жив бухдулги ккун, гӀодовехунги вуссизавун, цӀиналда килщалги тункун, рахь къватӀи бачӀизавун бугил. Гъодинан къватӀи бачӀизавунаниги, кӀудияв имамлъун жив вахъун хадуб, дарс кьулаго лъархъулаанила ал-Имамул ХӀарамайни, жинцаги абулаанила, домахалъ нахъе хутӀараб рахьдал асар бугин гьабин абун. Жакъа къуялъ нилъеда нилъер лъимал рихьула, йогуртазе гӀунтӀун, сундего гӀунтӀун, батӀалъи гьечӀого кьабун лъулеб. Жеги-жуги тукаде жанире щведал, холодильникалда жаниб кьер-кьерал сокал ратула, жалги цадахъ пиваялъул банкабигун, коньякалъул шушбигун. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалелдасан ккола цо кӀудияв валиясухъе зулмучиясдасан тӀехь бачӀидал, дос доб рагьун тулаанила лъабго къуялъ доб тӀехьалда бугеб къасават нахъе инейин абун. Гьелъ гӀадамал лъугьана жакъасеб къуялъ дин биччайгун цадахъ, вагӀзаби къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун гьарулел рукӀигун цадахъ, тӀухьдузул ва журналазул исламский тукаби цӀурал рукӀигун цадахъ, жодода цо жо бичӀчӀулелъун, цохӀо гъурщиде гурони бетӀер хӀалтӀуларелъун, Дунявияб гурони жоялъул ургъел гьечӀелъун, динги гӀемерисезе жиб байбихьана загьиралде, гӀадаталде свериз, исламский модайин абун. Ниж гьанир рачӀулаго, машинадаса гӀодуе рещтӀана цо гӀадан, гӀолохъанай гӀадан херай гуре, ретӀизе исламский ретӀун бугъолъ, амма квер битӀулеб бугъолъ бихьиналзул цӀураб машина чӀезабизе гъой рекӀиз. Нилъеда лъазе ккола, исламалъул ретӀа-къаялдаги цогидал хьвадиялдаги гьоркьоб тавафукъ рекъел букӀизе кколеблъи. ГьечӀунани Къуръаналда жаниб хъвавухъе, нуеца цуялде иман лъун, цуялде иманищила лъечӀого тулеб, нуж гьедин ругунани нужее хизюн, инжитлъи бугин абун. Жакъасеб къуялъ бусурбабазда тӀаде рещтӀараб инжитлъи ккола, жодоца шаригӀаталъул цо рахъ бусун, цо рахъ бусичӀого жодоца абиялъ. Нужер гьаб масжид буго, мисал, гьаб масжидалъул цуяб рахъ рагьун бугунани, гьаб масжидалъ нужее хинлъи кьезе бугищ, хасало? ГьечӀеблъидал, гьел жакъа бусурбабазеги диналъ хинлъи кьулеб гьечӀо. Диналъ улфат, вацлъи кьулеб гьечӀо. Диналъ цоцадехун махӀаббат, рукьи кьулеб гьечӀо, ще, нилъеца гъо тӀубан бусунгутӀиялъ. Гьел шубгьа-хӀарамаб жо халкъалда гьоркьоб тӀибитӀараб маха рес гьечӀо тӀабигӀат хвечӀого. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда хъвалеб ккола, шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел абун. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалел байтал ккола: «Мин касратил хӀирми ва шубугьати мунфаридан», хӀарамаб жо халкъалда гьоркьоб тӀибитӀидалила, шубгьаяб жоги хӀалалалдаса батӀаяхъа, багъав жал къусанила гӀадамал. «Ва лам ялиду вулдан ва ла хӀафада», я лъимал, я лъималазул лъимал гьез жал гьаричӀила, «илла фажуран, кафуран, гӀасиян», зулмуял, кафурал, гӀисян гьабулел гурунин абун. Нуеца халабе цебехун араб СССР-алъул низам. БитӀараб бу, идеология мекъияб букӀана, гьелда лъилго инкар гьечӀо. Амма жакъасеб къуялъ нуеца халабе 25 суналда жаниб бусурбабазул цоцаца чӀванщинав чи. Нуеца халабе 25 суналда жаниб бусурбабаз кванщинаб риба. Нуеца халабе 25 суналда жаниб бусурбабаз цоцада гьарурал зулмаби, жиги-жуги гьарулелги ругел. Нуеца халабе 25 суналда жаниб нилъеца цоцае гьарурал мекъи-мекъиял лечениябаз нилъер хвезавуравщинав чи, ва гьеб кинабго сундалъун тӀаде бачӀараб, нилъеца хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабунгутӀи. СССР биххарабго нилъер лъеб загьирлъана кин, диналъул цӀехезе чи лъугьинчӀо. Кинавго лъугьана нижер умумузул кули, нижер кӀудев исул кули, доб кулигицинги гьитӀинаб жо, доб кӀудев исулги 100 чи вахъун вугев лъимал, лъималазул лъимал, цо босица дабги ккун хутӀарал аралцинги цогиязул кквезе гьеб цо. КӀиабилебги, Хасавюрталда цо росулъ неца чанго мажлис гьабуна. Гьеб мажлисалде рачӀулел чи рукӀана килщаз рикӀкӀизе чи. Гьанжецинги совхозалъул разборкабазе чанго нухел машгиталде ракӀарана, нижеда сурат бихьиларищха бусун ине буго масжид рачӀарал гӀадамаз. Гьелъ магӀна кьулеб буго нилъее диналдаса колхоз хирияб букӀи. Гьелъ нилъее магӀна кьулеб буго нилъее гъурущ хирияб букӀи ва нилъги мустахӀикъал рукӀи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялъе: «Иза гӀаззамат уммати», жиндир умматалъ тӀадегӀан гьабураб заманаялъ ад-дунья дуньялила. НузигӀат мингьа гьайбатул ислам, Аллагьас гьездасан исламалъул гьайбат бахъулин абун. Нуеца халабе, нилъедасан бахъараб гьайбат ккола нилъеца дин тӀадегӀан гьабунгутӀи. Нилъуе дуниялалда хадуб Аллагьас нилъее къутӀи кьураб жинца нужее гьеб кьелин абун. Гьел тӀоцебесеб эргаялда дин низамалда букӀизе ккани хӀалалаб жо ккуне ккола. Машин лъикӀ билълъине кканани, бацӀцӀадаб бензин тӀезе ккула. Доб машина букьанигуни, Ал-АшгӀари абун цӀар бугеб букӀа, яги ШафигӀи абун цӀар бугеб букӀа, яги Накъшубанди абун, Къадири, Жазули абун цӀар бугеб букӀа, амма бензин чурукаб тӀулеб бугунани, цӀаруцагӀи гьабулищ гьеб машинаялъе? Кидаго гьабуларо. Свечаби кагӀан импортный ругониги, свечабаз цӀа кьезе бугищ гьеб бензин бухӀизе? ГьечӀо. Гьеб буго жакъа халкъалда лъалареб жо. Ва гьелдаго цадахъ Аллагьас жодое кьун ругел кьекьерал унтаби, гьабулебщинаб лъимер унтараб, гӀулебщинаб лъимер унтараб, къуйдаса къуйде мукъсанлъулеб гӀумру, дуниялалдасан бусизе лъалеб гьечӀеб пайда, рего нахъехун тӀаде миллионал Иваница рачӀулел ругониги ритӀун, машгиталде хьвадизе лъаларел бусурбабазул наслаби, хасго рогьалиги бугулиги гӀуж, цинги цо-цояв лъугьизе гаргадизе, бетӀер унтизабизе лъугьулев цо-цояв, Магьди кида вахъулев абун, кида дов вачӀулев абун. Неца Хасавюрталде ниж щведал абуна, нуж рукӀанил цинги Магьдихъ гӀашикъго. Гьавилин дун вугин Магьди Хасавюрталда витӀарав, Махачкалда вуго Магьдица. Гурищха? Нужер хвезе хӀадурав чи вугищин, дие хвезе хӀадурав чиги къварагӀун гьечӀин, хӀалтӀизе къварагӀарав чи вугин дагӀваталъ. Нижеда гьеб дагӀваталъе хвезе хӀадурарал чи килщаз рикӀкӀун гурони ратулар, амма базрал ничӀахӀаллъулел руго. Базрал гӀемерлъулел руго, торговый точкаби цӀикӀкӀулел руго, щуго сунат цебего 2800 точка букӀанин абула Хасавюрталда, амма фукъарал руго кӀаратӀутӀан гӀемерал, ще, закат бахъулеб букӀараб анани гъозул диналъул вацаз гъоб къуялда мискинлъиялда гъов рукӀинанищ? Цинги нилъер цо-цоял ратула ракӀ унтун, дуниял рагӀалда ругел бусурбабазул ургъалида. БитӀарабу, бусурбанчияс бусурбанчиясул ургъел гьабизе ккола. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисги магӀна халабун: «Ман лам ягьтам би умурил муслимина, фалайса мингьум». Бусурбабазул ургъел гьечӀев гъоздаса гьечӀин абун, амма дурго эбелалъул ургъелги тун гуро бугеб. Дурго яцалъул ургъелги тун гуро бугеб, дурго вацасул ургъелги тун гуро бугеб. Аварагас дуда абичӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цин дуца кьулеб садакъа дурго гӀагарлъиялъе кьейин абун, цин дурго гӀагарлъи лъикӀ гьабейин абун. Нилъер, нилъ ругеб ватӀанги лъикӀ гьабичӀого, цогидазул ургъел гьабиги гьеб напсалъ инсан гукки ккеларищ, вацал? Гьелъ рес гьечӀо нилъее, нилъеца хӀалалаб ккунчӀого. ХӀарамаб жо кколеб бугебгӀан заманиялъ, жиб-жиб къуй щу-щу тӀехь хъвай гӀалимзабаз, устарзабаз, вализабаз, шайихзабаз нилъере мукъул бахун гъуркьехун ишшакаб жо буго. КӀиабилеб, хӀалалаб жо ккун хадув чи вукӀине ккола жинца пикру гьабулевлъун. Пикру кин? Дун Аллагьас ракьалде щай витӀарав? ХӀайваналдаса дун гӀакълуги кьун щай Аллагьас тӀокӀ гьавурав? Щиб дир вазифа гьаб дуниялалъул рокъоб? Гьедин гьечӀунани, инсан лъугьула буцӀцӀудалъунги жагь-кӀудулъиялдалъунги гуккулевлъун. БуцӀцӀудалъун Намруз гуккарав киниги, жагьалдалъун ФиргӀавн гуккарав киниги ва цоги-цоги дуниял тун арал къусарал чи гуккарал киниги. Инсанасда лъазе ккола, кагӀан кутакаб чуда машинада инсан рекӀаниги хирияб, рес гьечӀеблъи гъосие цо къуялъ малиялда рекӀичӀого. Гьаб машинаялъул ремень букьани бала, букьани баларо, амма доб машинаялъул ремень дуда цӀехоларо балищ баларищин абун. Доб машинаялъ дуда цӀехоларо кивехун вачилев мун вачиларев абун. Доб машинаялъ дуда цӀехоларо киб дур остановка бугев, дуе киб бакьинеб абун. Гьелъ инсанас пикру гьабе. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца хубалалъе зиярат гьабейила, гьелъ нужеда цинги ахират рекӀелде щвезабула, дуниял кӀучезабула. Жакъа хубалалъеги ине бевулеб хӀал гьечӀо. Гьав цоясул хубалъухъ балагьула мискин чи анани 3 миллион. Кинде хъизан хьихьизе гъурщал щвеледайин вугев ав факъирасул ракӀ унтула, Хадубехун цоги хобалда аскӀове асул 10 миллион. Гьанибехун мраморалъул зани чанго миллион кьураб рукъуве нахъвуссулаго, машгиталде ани машгитги чӀухӀараб батун ракӀ бекун. Хабалазде анани хубалахъги миллионал ратун, бищун мискинаб рукъ асул рукъ батула, дуниялалъул рукъ. Аварагасул замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мискинав сахӀабияв масжидалде индал, гъуркье бараб чабахъги батидал, тӀалъураб чамасдакил гӀаркьелалги ратидал, гъов нахъвуссулан. Аллагьасул рукъ гьадин бугеб заманаялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинде жанив вачӀулев къой щуяв как базе, дир рукъалъул дие ургъел кӀваричӀин, миллат гьечӀин абун. Жакъасеб къуялъ нилъ ккула цоцае фитналъун. Цоял цояздехун хӀасад гьабизе нилъецаго тӀамулеллъун, гьеб кинабго ккула шаргӀалъул хӀудудал нилъеца тараб заманалъ. Фикру чияс гьабе. Жакъасеб къуялъ гьеб гӀадамал лъимадул фикру, хӀалтӀи цӀакъ къанагӀатаб буго. Гьединанго зикру чияс Аллагь рехсе. Радал бакъанида жив вукӀи Аллагьасдехун жив вуссулевлъун. Жив вукӀине жинда жиндир Халикъ БетӀергьан лъалевлъун. Гьеб зикруги, фикруги инсанасе жиб чӀула компьютералъе материнский плата гӀадинан, гьединанго компьютералъе оперативка гӀадинан, винчестералда жаниб бугеб кинабниги жаниб бугебщинаб информация лъикӀ хӀалтӀизе, гӀалимчияс гӀелмуялда рекъун гӀамал гьабизе, махщелчияс хӀалал-хӀарамалда гьуркьу батӀалъи гьабизе, тухдер вугунани загӀипазда гурхӀизе, къуватав вугунани жиндир къуваталдалъун жинца халкъалъе пайда гьабизе, зикруги, фикруги, хӀалалаб тӀалаб гьабиги чияс тӀалаб гьабулеб бугунани. ГьечӀунани щиб лъугьулеб? ГьечӀунани ислам сверула модаялъ. Нуца халабе, 90-й год, тӀуцересел хӀажизабазул самолёт Махачкалалде рещтӀараб заман. Нижги хӀакъикъаталда гьелгун дандчӀвазе араздасан ккула. Милицабазда чӀезаризе кӀвечӀого, хӀажизабигун дандчӀвазе рачӀарал забораласан кӀанцӀун аэропорталде жанире. ХӀажизабиги гӀудулаго рачӀулаан къватӀире, гъолгун дандчӀвалез вуги магӀу чвахичӀев чи цо чин вукӀичӀо. Жакъасеб къуя щиб лъугьар? Жакъасеб къуя пришёл хӀажи, ушёл хӀажи, вачӀана хӀажи, цинги Москва-Бакуялде араб гӀадинан. Гьеб ккула гьайбат нилъеца цӀуничӀеб заманалъ. ХӀеж рагьараб къуялдаса нахъе нилъеца щиб гьеб хӀежалъе гьабичӀеб? Щиб гьенибе барччичӀого тараб нилъеца? Щиб гьелъие гьабичӀого тараб нилъеца? Цинги нилъее хӀежалъ букӀине кколеб гьайбатги, букӀине кколеб цинги нилъее духовный асарги кьелищ? Рес гьечӀо нилъеца церехун рехсарал жал тедал, нилъеца бицухъе исламалъул гьайбат нилъедасан бахъичӀого. Миллиард бусурбанчи бусурбанал гурезул нафакъаялде хӀажат. Миллиард бусурманчи жодода гъуркь месед гӀарацалде гӀунтӀун бечелъи бугел, амма бечелъиялдасан пайда бусизе лъаларел. Миллиард бусурбанчи жодор фаризаяб хӀеж гьеце цугидаб тӀубитӀизе улаго, бусурбабаз гьабураб самолёт гьечӀеб. РетӀел бусани итальянский, хьитал бусани французский, самолёт бусани американский, ярагъ бусани гьеце цугидаб. Айюгьал муслим, ле бусурбанчи, дур щибха бугеб, дур щибго гьечӀо. Ще, дин тараб махалъ рес гьечӀо Аллагьас нилъги течӀого, Аллагьас рехун тарав чиясда цо сагӀат къуги бихьулар. Рес гьечӀо алгьарадж вал марадж, фитна цӀикӀкӀичӀого. Рес гьечӀо квешал тӀабигӀатал, ахлакъал нилъеда гьуркьур лъугьинчӀого. Гьеб кинабго ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, тахмисалда рехсулеб ккола: «Къад гӀаммати сухӀту фиддунья ва къад гьалакат», халкъалда гьуркьуб хӀарамлъи тӀибитӀанил. Гьеб ккола 100 соналъ цебе. Жиб гьалаклъизеги гьалаклъанила, كل الحطمات في البنيان قد علكت, хӀарщ, цӀул, гьицӀуялда гьуркьуб инабулеб бугила хӀарамаб боцӀи. Стройка, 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 ламинат, кафель, краска, кинабго гӀумру нилъер инебу хӀамул гӀадин хӀалтӀулаго, я напсалъе рахӀат гуро нилъер, я Аллагьасе гӀибадат гуро нилъер. Цогидал бусурбанал гурел суббота-воскресенье бачӀиялъухъ балагьун чӀурукӀула жал похмеляться гьаризейин абун, 100 грамм гьекъезейин абун, гурищха, кеп бусизейин абун. Нилъее факъирзабазе суббота-воскресенье гӀаги гьечӀо Аллагьасде руссизе хӀалтӀулеб, гьеб къуялъ батула жиги гьабизе хӀалтӀи. Гьеб ШугӀайбу Багинияс хъвадулеб. Щибила лъугьунеб? والاستماع بهم للوعظ قد تركت. ГӀадамазил гьебмаха вагӀзаялъухъ гӀенеккиги тулила. Гьаб гӀиналдасан жанибе, доб гӀиналдасан къватӀиб. Цинги 400 соналъ цевехун ГӀабдулкъадир Сафадияс хъвалеб бу: قست القلوب, ракӀал къусулила гьеб заманиялъ, وزاد الأمر وانتهكت محارم الله من فوق العبارات. Цинги Аллагьасул шаргӀалъул хӀудудал турила бицун бажарулареб куцалъ. Хадув ШугӀайбу Багинияс хъвадулеб бу щибха лъугьулеб? Нилъ рукӀула гӀадатал тезе гӀадатал, хӀарамаб жоги кванан гӀадатал тулар, вацал. ЧӀехӀе-чӀехӀиял, хӀарамлъи тӀалаб гьабулеб жоги тун доб кьвагьизе, цо чияс гула гьабунани доб кьвагьизе ккеларищ? وأظهر الناس أشراط القيامة, гьебмаха гӀадамаз байбихьулила къиямасеб къуялда цере рукӀулел гӀаламатал загьир гьариз. ما بينهم، فيما بينهم, жодода гьоркьор. Щиб лъугьулеб? شرعوا العادات غير خفي, 100 соналъ цебе хъвалеб бу, гӀадатал лъулила балъго гьечӀеб. Досда банкетный залалги рихьун рукӀарани, чанго азар-азар кьун кӀургӀулел нилъер бахӀарайги йихьун йикӀарани, гӀолохъабиги рихьун рукӀарани, цинги багӀараб галстукги ретӀун, розабиги русун улев, багӀараб тӀажуги ретӀун бахӀаралде данде. Эце цугидаб. Хадуб хъвадулеб бу: قرآنهم رووا خلف الظهور نفي, гъоз байбихьула Къуръан мугъзаде нахъе рехизе. Къуръан, гьелда нахъ гӀамал гьабулев чи щив ватулев? Какде рачӀана, как бана, цо загьирияб жоги гьабуна, гьаб жо бегьила, гьаб жо бегьиларо, гьалъухъ хӀисаб гьабила, гьалъухъ гьабиларо, гьелъухъ хал гьабулев чи ратуларо. Хадуб хъвадулеб бу цинги: وأصبح الخلق في أمر المريج وفي لجج من الجهل مع أطواد موجات. ГӀадамал лъугьанила цинги кире? Кутакалдасан жуба гъубараб ишалъулъе, питнабазулъе, жагьиллъиялъул карачелабазулъеги, مع أطواد موجات, чӀехӀе-чӀехӀиял жагьлуялъул, لم يؤمنوا, гьез иман лъечӀила кӀалалъуниги, حق إيمان ليوم حدى, къиямасеб къуялде, لو أنهم آمنوا لم ينسوا الوعيد, иман лъун букӀарани, дол хӀинкъиланила Аллагьас гъозие кьулеб гӀакъубаялдасан. Жакъа къануналдасан цӀикӀкӀун хӀинкъулев вуго чи. Москвалда цо къанун бахъана, нужеда рагӀанищила телевизоралъ бицанила, фуланаб жо гьабунани штраф лъула рагӀулила. БакӀ-бакӀалалъун рагӀулила камераби, скорость повышать гьабунани, 500 бачӀула рагӀула рукъубе, байбихьула кинавго пунктуальный куцалъ инелъал туннелалдасан шофёрзаби уле киниги камераби ругин абун. Нилъеда нахъ камераби лъун гьечӀили, ав кӀиявго малай камера кколареви? Гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасда нилъ рихьуларуго ругели? Нижеда абула цо-цо телефонила прослушкаялда букӀулавилан. Нецц абула, жакъа гурин дире прослушкаялда бугеб, дун гьавураб къуялдаса нахъе вугин гурищха? Жакъа гьечӀеблъидалго, гьелъ нилъее заман щун буго, вацал, щиб абизе, бусурбабилъун нилъ рукӀине, бусурбабилъун нилъ гьечӀеб заманаялъ количествоялъ нилъее жо кьолар. Нилъеда бихьулеб букӀулеб гьечӀеблъиги, 140000 сахӀабияв гӀага-шагарго, МухӀаммад ТӀагьир Къаракъияс хъвавухъе, рахӀимагьуллагь, ШархӀу Мафрузалда, жал сабаблъун ккараб дуниял гӀаламалда дин тӀибитӀиялъ. Миллиард бусурбанчи дагӀват киб гьабулеб, жалго жодего фитналъунги цогидаз бусурбанал гурез кверчӀваялъеги сабаблъун ккун буго. Нилъеда ккун бугеб цинги динги тун, нилъеца нилъер проблемаби решать гьарулел митингал гьарун, ахӀдун, чӀичӀидун, Аллагьас нилъедаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ нуж жинде руссайинаб. Нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ Аллагьасде руссизе балагьал тӀаде щвезегӀан, балагь тӀаде щун хадуб руссиялъ щив чиясе кьелеб бекулеб бакӀалдаса бетӀер бекун хадуб. Гьелъ кьезе жо щибго гьечӀо. Нижеда рекӀедаса уларо сунцерекъа, лъабго-анкьараб лъаларо. Россиялда гӀумру абулев татарав гъуркьисалаги Дагъистаналда жив цӀалулев вукӀарав, ясги ячун вачӀана гьаниве дова, жиндир ясалда кӀаз къазе тулеб гьечӀин абун гьаниб тулеб бугинаб. Цо гьитӀинаб рукъуб жаниб ана гьезул гӀумру, цо рукъуб жан 3 на 3-ялда бугеб гӀадинасеб кухняги цогидабги общийги букӀ. Жакъасеб къуялъ нилъ Аллагьас бокьухъе тун вуго. Школабахъгицин ихтияр кьун буго бокьани светский этика бищизе, бокьани религиозный этика. Гьанжецинги ячӀулей йиго ретӀа-къарай эбел ясги ячун, щибха алъие бищилеб светский этика? Алъул ретӀа-къаялъул щиб пайда бугеб? ГӀадат. Щай гъой цо пуланаб бакӀ цӀалун лъугӀарай йикӀун, дубасан гӀаги хъулухъ щвеларуде ретӀел бахъани гъобги щвелищха, щуларелъидал? Гьелъ исламияб дин гьедин балъаргъизеги балъаргъун, махсараде ккун, нилъеца жавгьар-якъут асхӀабзабаз гӀадин бетӀи щакаб жо буго. Щакаб жо буго. Нилъеда бихьана нилъеца бетӀичӀеблъи. Коммунистазул заман идеология беццулев чи дун гуругев, чанго чи вуго доб заманиялъул гӀадлу-низамалъул бицулев, гьоркьоб букӀараб гьуинлъиялъулги бицулев. Жакъа щегъоб гьуинлъи гьечӀо, дин гьабулелилан ругониги, дин гьечӀолъиялъ. Дуда кин лъалеб абунани, Къуръаналда хъвавухъе: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ХӀакълъунго иманги лъурал гӀадамал, лъикӀал гӀамалалги гьарулел гӀадамал, Аллагьас гьезда гьоркьобила рукьи гьабизе бугинаб. Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугин. Щайха нилъеда гьоркьоб рукьи гьечӀеб? Дин гьечӀого. ХӀажизабиги руго, цӀаларалги руго, мутагӀилзабиги руго, амма дин гьечӀо хӀакъикъаталда, загьиралда диналъул сурат бугониги, рекӀел таважжугь дуниялалдеги буго, кидай доб щвела абун кинавго чиги балагьун вуго, муцӀрухъ балагьун чӀарав дибир гӀадинаб метер бугодай Рамазан муцӀ гьечӀодайинаб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кӀалалда рекъон батӀинги нилъер хӀалтӀизе, нилъее Аллагьас нигӀматлъун кьураб исламияб динги кквезе, цинги нилъер хутӀанщинаб жо бичун ине буго. ГьечӀебгӀан заманиялъ хӀабшал гьаризе руго фитналъун, жунгутазе, жунгутал гъуркьуге лъарагӀазе, лъарагӀал буняскиялъе вацаллъун рукӀарал КӀикӀундерги хьергеделиги цо къуялъ фитналъун ккараб кини кӀиялгоги магӀарулал гурищха? КӀиялгоги магӀарулал. Сунца? Дин гьечӀолъиялъ. Дин гьечӀолъиялъ. Гьаб телефонги цо чанго нух ахӀдана, цӀодорав чиясе цо намек хӀула, машгитал жанив вачӀулаго, телефонал киналго беззвукалда рукӀизе ккола. Цониги чи халабе нуца, дова Кремлалда ругел хӀакимзабазухъе улема телефонал нахъе русула гъозухъе яги беззвукалда лъезе тӀамула. Цоясул гьанис ахӀдана, цоясул дубаса музыка ахӀдана, дунги вуго Чайковскиясул опералда вуго гӀадинан Къуръан-хӀадис нужее бицулев, нужги руго кида дев кӀикӀуниса лъугӀиладайин абун лъугӀана гьанже, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.